Toi kúcir hóbor, alhamdulillah, añára onorá dua goijjúm, añárar zedin Rohingya koumolla ham gorédde báiyain ókkol asé, ítaralla dase dua goijjúm. Ar dase ítara zeto dóilla faátor mazé ham gorér, beggún dase ettefak ettehad ói faribólla añára dua goijjúm. Toi macállah, ehón dahá zar aksoriyot cótkara dase 90% dase Rohingya koumor ektivist óite, Rohingya koumor aám guruf óite, beggún ettefak ettehador mazé soledde yián dahá zar, beci kúcir hotá. Ar dusára nomboror mazé arekkán kúcir hóbor óilde, aziya hár midiyattú niyeli aiyér, endilla 3 tarikor din añárar Borokor president dase tuliyóre ainné, aziya dase duniyar zedún midiya ókkol asé, Mogor midiya, Borma midiya, zeto dóilla asé, beggúnottú tuliyóre aner, aziya 5 tarikor din. Ki hóbor hoité gile, 2024 óite, onoráre baiththá gorí hoiyúm, 2024 óite 2025 foijjonto, aziya foijjonto eriya, zibá nicá biyari, tablet biyari, zalem, koumoré jinosaid goróinna zibá niki fathi asé, AA, ibáye dase Rohingya koumoré 2024 óite aijja foijjonto zulum goríyore aiyédde Rohingya koumoré, pablik ókkolore mari mari, rep gorí gorí, fura di diyore aiyédde, koum fura felédde, jinosaid gorédde eri. Ín gorédde fura detail sobut beggín loiyóre dase Argentina court or mazé añárar Borokor president e dase case tuli diyé. Aró hoódde ki zoldi dase request gorédde Argentina court ottú, ziyán niki Universal Jurisdiction Court asé, yiánottú zoldi request gorédde ki Mog bagir zimmadar, zibá commander in chief asé er Tun Myat Aung, endilla deputy commander chief Nyo Htay Aung, toi endilla aró aró zimmadar ókkol bout asé, iínolla buli report banaiyóre Argentina Universal Jurisdiction Court or mazé tuli diyé. Zoldi acá ummid gorédde ki court e dase statement jari gorí dibálla, Mog bagir zimmadar únore dóribálla entezar gorér, zoldittú zoldi entezar gorédde, request gorédde Borokor president Tun Khin e, case tuli diyé de íba eriya. Toi hás goríbálla dua goríba. Endilla yar age military lla tuli dil. Toi ze zeddúr fare eddúr dase kucíc gorér, mehénnot gorér. Mazé mazé dase uldha sidha goré dua, koume dase yíanolla noóite koumolla ham hár zone goré. Kintu nizor monor icca mozin noóile mottor golot ham ókkol gorí féle de yíanolla koum naraz dua. Noóite hás gorí zedún báiyain zeto dóilla faátor manúic asé, koumolla ham goré, fura koume dase ítaralla dua goré. Toi mazé mazé añára Rohingya koumor ekkán fítorot nizor monca mozin, nizor ektiyar mozin zodi noóile mottor, éte dase uldha sidha goríyore attack gorí aiyé. Yián báfa foribó, añálla gom noó deri, añár mon mozin noó deri, kintu fura koumolla bála né, yián báfa foribó. Te hár, hás gorí añárar Borokor president or beca beci cúkuriya. Toi Mog ókkol dase tension ot de ferecani, hoikká zaibo no far, military hókumote endilla gorí mariyóre aiyédde. Onora Telegram channel or mazé gile dekí faribá, video hoó, hóbor hoó, leká hoó, beggín fottí din uçí aiyér. Ceththa ceththa banai féler Mog bagire, mari mari. Toi ebar ziyán dase añárar Borokor president e dase statement jari goijjé, court ottú request goijjé, Argentina court ottú. Yíanoré dase uggúa gurufe muzammot goijjé, muzammot goijjé mani cóuca goijjé deri, inkar goijjé deri. Bormar uggúa guruf inkar goijjé. Incállah, onora dua goró. Ebar mazé honó Mog bagi basi no faribó. Hár zagattú uçí aiyér case Mog bagilla. Endilla UN ot dase High Commissioner zibá asé, Volker Turk zibá niki asé, íte yó dase mukammal báfe Rohingya koumoré genocide goijjé de 2024 óite aijja foijjonto, inor report íte yó tuli aiccé. Endilla IIMM e tuli aiccé. Endilla aró dase beca beci zagattú dase Mog bagi aziya 2024 óite aijja foijjonto añárar koumoré genocide gorí aiyér de Arkanor zobinor mazé, inoré dase sobut fottor loiyóre dase file ókkol banai banai tuliyóre aner. Te basibar honó rasta nái Mog bagittú, dua goijjó. Te ar mor báiyain, íno mehénnot goró, ar dase yián dase onora foóla no foóla ibá de ki, añárar ahéri ummid, ahéri acá ziyán niki asé, Arkan Rohingya Salvation Army ye ziyán niki gorér, yián baade añáráttu dase ar acá nái. Hétolla rasta yó yián baade ar nái, Rohingya koumor raáte zobin fade. Hétolla añára onora zedún Rohingya báiyain ókkol, murubbi ókkol así, beggúne dase jane male mehénnot gorí Arkan Rohingya Salvation Army ye ziín gorér, ítarar fúañti miliyóre. Yián rasta ahéri, ummid ó ahéri, Allar uore yekin, incáallah, ankorib thaimor mazé dase añárar hók añára faiyum de yián.